Angnono kutukhe solowi nengano ya karita kelangdi nini bade ani te shabale tongba neng simisi ani bagui kahambo hamyabo nona siang wan sugi tongo ani olangmo nono kari te shabale tongba neng siani langmano tabuk siksora nini hamsak marui ano siksora to boy fayo nini hamsakma manya keang tinia nilangma tamo ungkama ang saksak wan sugi mandia ang nini thani amsak no sano nengano buini beskango nini hamsakma te kisisha ang nini hamsakma borok ngoi nengano respect ridi angnono asung no sano nini thani te mungsa sanya ani kobo chini kacharo buji sikpano hamya satung nengano obo haikeno logirui tongdi ani rangcha ang belai keno kiru nengani holangmani kamaoi de thangno te neng zorabai baksade slaijagi thangno belai no ani okhawo kirima chau bozorawo tamongai thangno abono tui ang belai kheno kiru neng ani olangmani kamaoi de thangno ang aborokno wansugoi sapong hopong ani mokolni muktui yormang tongo tamani hinkhe neng ani olangmani kamaoi de thangno ang belai kheno wano ang neng kere tongnini belai khe tukjago thea sakno neng ani logio tongdi ani rangcha ani kobor